Mayap ayabak po. At syutana King Biyernes, ning kaduang pulot at lunang Domingo, ning karaniwan a panahon. Idawon tayo iting Santa Misa, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginoo, ding balang metong ke katamo. Iabetala naman karing panalangin tamo, ding hanggang Dr. Narcis at sablang frontliners mabilog ayato, asasawop at magmalasakit ke katamo kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miapektuan kaniting virus, ing kumayap na lasanang malalagwa. Karing magdawon kapasalamatan, kambeda ring karelang familia, Bienvenido Ducot Jr. Para king birthday blessings dari Gary Dwight Vitug, Alvin Vitug, Julian Manulid, Aida D. Peters, Danny Makaspak Manabat, Nick Salazar, Liberty Doria. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis Enyoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Kayabyab, Mauro Vitug, Kevin and James Balahadja, Lutgarda Valencia, Chris and Mel Imbo, Sesgo, Emi Vitug, Among Laudemar Mangune, Emi Lingad. Para king malagwang kapaldanan dari, Bienvenido Ducot Jr., Carlos Maliari, Linda Di Malanta, Carlos Filio, Danilo Lingad, Agustin Nelson Vitug, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Apolinario and Amor Gregorio, Elizabeth Guerrero, Amado, Purita Bolante, Risbert Jan Gozum, Consuelo Mendoza, David Andrew Runciman, Rodfiel Valmores, Crisanto Estrella, Marichi Edano, Bernard Daniel Ikban, Kelvin Gintu, Among Francisco Mendoza. Antimurin, iabetala naman ding kapatid tamong Mayangu Abie, lalong-lalo na ri Antonina Alvarez, Emigdio Lingad, Joseph Santiago, Oliva Paule, Jesus Luge, Nenita Juan King-Kayang 40th Day, Alberto Hernandez, Jose Vitug, Teresita and Anastasia Davu, Honorio Fajardo, Among Herwin Bulawon, Archbishop Oscar Cruz, Among Francisco Lansang, Among Larry Sarmiento, Francisco Manuel, Nenita Juan, Romeo Flores, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaganaka karela. Magsaya ka o balayan, a pinilining igo, amit ipon yeni, king banal ng lagyo, sa lubungan yata nitanan, o meto sikluban, puryan yat pasalamatan, Kilig yun po ang puning anak, puning banal na Espiritu,
Amen. Ingrasat kapayapaan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, sa ting pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keko antimurin. Kapatid si Santala rin kaya katang kasalanan, ba't karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ikang bipuputong king korona, ning tagumpe, karing may kaligligan, miras king kayarian mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikamit mong salang tatayid, karing tapat sa salpantaya kingig pa, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang kalasag ding lalakad, king daklat ning Ginoo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. In Diyos sa may payang totoo, pakaluluan na katamo at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kayong bilang angga. Amen. Manalangin tamo. King kasalpantayanan at lugod adwan mikeka o higpa, ingatan me ing pamilya mong makatipon ngenikete. King kekang pakalulo at malugod na ganaka, alaking pamisip ay emo belikdan, alaking luwang emo pilisan, alang tulang emo pensinan. Kapamilataning panalangin ng Yesus, ing kanuwanan ami pangako karing alanang aliwang panaligan nunemo ing Diyos. Iatad na kaya sana karing pibandyan ng kayarian mo karin banwa. Iriyadwan miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ala kong matulid bagmaragul, lipat na ning penaral ke ing maya pabalita. Makautos ka na ko ing manaral. Makalunos ko, nung eke ipanaral ing maya pabalita. Nung depatan ko ing obra ko, king sarili kong kaburian, ating kong asahan, ami bayaranan ko, antimong katungkulan. Uling peniwala na kanako ning Diyos iting obra. Uli naniti, nanong ablas ing panayan ko. Alang aliwa, nune ing makapanaral ko, king maya pabalita, ay alang bayad. At emanayo, king katuliran ko, king obra ko, para king ebanghelyo. Tao kong timawa, naku alipan ning nanuman. Dapat gagawang king alipan daring sabla ing sarili ko. Bang makayagyag kong dakal at tao para kang Kristo. Karing may na king kasalpantayanan. Meging may na kong kalupara, bang ayagyag kula. Inya karing sablang bagi, meging antiku karing sablang tao, bang ayagyag kula ding mapilan, king makananumang paralan. Daraptang ko iti uli na ning ebanghelyo, bakong mirakayanan king kanwanano. Tunay baluyo, king ding makiligligang king karero, kaya belang ang pulay, dapat metong yamu karelo ing manyambot king premyo. Uli na niti, mulay kayo king anggang agyuyo, bang kamtanye ing premyo. Ing balang magsaneng makilabang king ligligan, maigpit ng didisiplinahan, ing kayang sarili, king sablang bagi. Darapta na iti, bang miputungan niyang koronang emanatili. Dapat daraptan tamo iti, bang miputungan tamo, king koronang manatili, kapilanman. Inya po pulay kong matulid papunta king angganan apakirasan. Iti yung sangkan, nung bakit kututumbok king angin. Pasakitan ke ing katawang ku king tumbok, at pailalam ke king ganap apamangawat. Magkangkaibat kong menaral karing aliwa, ako mismo, misakwil ko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pakamalan ke ing templo mo o ginong mayupayang tuto. Pakamalan ke ing templo mo,
o Ginong mayupayang tutu. Sa bikyat mawa o Ginu, ingke kang talasuyo, amiras kilob ning balemo, daralit siyang matula, ing mabilog kong pangatao, para king Diyos amabye. Pakamalan ke ing templo mo, o Ginong mayupayang tutu. Anjang ding denas king templo mo, atin lang sale, at ing sibad atin yang bale, malutob na, daragul la, lelening kekang altar, o Ginong mayupayang tutu, o ari ko at Diyos ko. Pakamalan ke ing templo mo, o Ginong mayupayang tutu. Mapalad laret ang kekang bale mo manoknangan, keka daralit lang kapuryan alang kawakasan, kapalad daret ang manalig king kekang sikanan, kabang susulong la, lalo lang sisikan. Pakamalan ke ing templo mo, o Ginong mayupayang tutu. Ing Ginong Diyos yung kekatamong kalasag at aring marangal, pagkalama nakatamong ganaka, alayang pagkaitabage mayap, karetang lalakad, kingkeyang daklat. Pakamalan ke ing templo mo, o Ginong mayupayang tutu. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Haleluya, haleluya. Diyos at sukang Kristo, at inuwi kakaluguran na, ing tao at kelingwan na, ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na ke kami, ing ikalat miya, ing balitang iti. Haleluya. Yung ginamanatili kaya kayo, At keka ang timurin, pamipad siya kay maya pabalita, agpangkang Lukas. ligaya keka o Ginoo. Selita niya namang Yesus, iting talimhaga, karing kayang alagad, nga na. Ene atayid ning bulag, ing kalupan ng bulag. Nung tayrane, pareho lang manabo, king kulkul. Alang estudyante ang may git, king kayang maestro. Dapat, nung ing estudyante, ay arina na, ing kayang pamagaral, maging kalupanan niya mo, ning kayang maestro. Bakit apapansingan me, ing puling king mata, ning kayang kapatad, at emoneman apapansingan, ing trosong atsu, king sariling mata mo. Baka nano mong sabihan, king kayang kapatad, pabore mong idayuke, ing kayang puling, ngining eme akakit, ing trosong atsu, king mata mo. Hipokrita, ilako me pamo, ing trosong atsu, king mata mo, at kanita masala meng akit, at ala ko ing puling, king matana, ning kapatad mo. Mayap ng balita ning kakatang kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. kining ebanghelyo may basa, at ang siya may Jesus, yung kayang sense of humor. At the same time, yung kayang makatawong pangataw. Yung kayang makatawong pangataw. No? Isipan mo na mo, nga na, kining kayang kasebyan. Ha? Baka nanuneng tayran ning bulag, ing kalupan ng bulag. Pareho lang manabo nga na, king kulkul. No? Dining kasebyan ng rin. Bulag, kalupan ng bulag. Balayo, aliwa yung grabe ni Yung grabe, itang masala ka mata. At kabat, manabo ka king kulkul. Ating metong sinendeng king messenger, agbalo siguro ikitse. Ining anak, no? Palubya keng baleda,
kaamuyang burak, kaamuyang burak, no? Siya ka na nining ima, ot ni nano ka nga na, ot kaburak mo, may kamu ane, kinane, may kibat siya nga na, o mana, ikat may nga na itang kanal, kitang harap tambale, ali kaya, ikit kaya na, ako ali kaya na, pinipuna na sabihan, no? Ako ali kaya na, oreta rin grabe, masala yung mata, dapat manakit. Awas da kareta, ilapin deng bayong aguman aguman ng lagyo na maskam. Balitang maskam, masalang kamulalan. Ang nakasalang kasala, kay manabo ka kay kulkul, nakamambulag. Oreta rin grabe. Labulag, pero mga nabulag kay kulkul, kay kanal. At kay ba't itang katwa ng halimbawa, na ano sinabi itang katwa ng halimbawa, makananami nga ng ila ko, ing puling ning kapara mong tao, nginingi ka, mo naman akakit, ing troso nga tsuking mata mo. Imagine troso. Ay pining sense of humor ng Jesus. At kay ba't nga na, dapat ming ila ko, ing troso, king mata mo, bayo me, ila ko, ing puling, king matana, ning kapatad mo. Makanano meng ila ko, ing troso. Kay ba't makanano kang mila ko pangabulag, wari. Ban kanita, aso pan me, ing tawong bulag. Makananong larin na ning kang pangabulag. No? These are descriptive expressions. No? Makanano. At inyang keyword ining gospel nga na alang maygit, alang estudyanteng maygit king kayang maestro. Dapat potang mayarine king pamagaral na ing estudyante kalupanan niya mo ing kayang maestro. That's a keyword. Ngini, nung pekaramdaman niya, ing mumunang pamamasa, no? Sulat ng San Pablo karing tao Korinto. Ing sasabihan ng San Pablo nga na, ako nga na miyatasan ko, bani panaral kay ing maya pabalita. At dapat kayong ipanaral kayong mit mong katapatan. Ban kanita nga na, miyablasanan ko, ing ablas ning biye alanganga. Pero nga na, kinumpara ning ing kayang misyon, kalupan ng meto ngay atleta. Yung meto ngay atleta. Yung meto ngay atleta nga na, mag-training ya, mag-sakripisyo ya. Para na ano? Para kakwa niya mo, itang meto nga corona na ning tagumpe, ang mawawala at masisira. Nga na dapat nga na, yung corona nga kwata mo, biya nga langanga. Pero, dapat nga na, ing mag-practice ko, ing mag-training ko. Ban kanita nga na, kumipakarine. Potang ma-disqualify ko. Keng pialong, keng contest, uling nung kubalo, nung kuwaintindihan, dapat mag-training ko. Dapat mag-aral ko. O rendeng, atin kung dapat mika-disiplina ko, no? Mag-exercise ko. O ren, so, kitang gospel, yung ginamit ng larawan, pining potang mabiyasan mayari na king kayang pamagaral. Maging kapantena o kalupanan niya mo ing maestro. Isan Pablo naman yung ginamit na dapat siyang mag-training, dapat siyang mag-exercise, dapat siyang mag-aral mo naman, bayang maging karapat-dapat keng misyon may pagkalob kaya. No? So, oy ni in keyword. Makanano mong milako pangabulag, makanano meng asopan ing tawong bulag, nung ikaman bulag ka. Nanong dapat mong gawan? Manigaral ka. O yan yung kayakatang maragul akakulangan. Ing pamagaral, king kayakatang kasalpantayanan. Ikwatang metwang butakal, king kayakatang kasalpantayanan. Pero tayo man
dengaliwa, bitsang man pag-aralan nung nano yung kasalpantayanan tamo. Anya pinmaralaspot ng kukutang ko, yan mga pulungutos, halabalo. Den kaya katamong sakramento, halaman balo. Tungkulan mi, tatanggapan ko kami pari, pero tungkulan nyo naman, manigaral kayong kusang lub. Librong ening babasan, no? Andiyan kaya Tagalog, balo ko dakala Tagalog ngayon may magluwal. Explikada la rin kaya katamong sakramento. Pero yung masakit, alatamong panahon. Ngini, makanano may ilako yung troso king mata mo. The same. Na manigaral ka nga nawari ng Ginoo. Manigaral ka. Kilalanan mo, pakibaluan me nung nano yung panaral mo. Pakibaluan mo nung nano yung dapat mong ituro karing tao. Ika mismo dapat balume at aintindihan yung mensahe na ni nga pong Ginoo. Ano nga lima ka nano may ituro? At obligasyon tao mo ita. Bate kang San Pablo. Bate king Ebanghelyo. Anya pinining Ebanghelyong may basa ngayon, maralas, kabutan niya pakiramdaman, no? Baka nano neng atay ning bulaging kalupa ng bulag. O siyempre, para walang manabuking kulkul. Ngayon nanong rin ang sabihan nita. Makanan may atay ing bulag nung kalupa mong bulag. So, ikay ka magpakabulag. Niking nanong paralan, manigaral ka. Pag-aralan mo yung kasalpantayanan mo. Pag-aralan mo rin ang mano na ning apong Ginoo. Pag-aralan mo la rin kawutusan na ning apong Ginoo. Ban kanita, asopan mo la, deng makibalo. Ban kanita, atayid mo la. Deng tawong malilili, king dalan na matulid. No? Kalupa na naman. No? Makanano kang sumalamat makanano mingil ako ing troso king mata mo. Manigaral ka. Ban kanita, potang balo mo nung nano'y mayap, nung nano'y marok, aturume, ing kapara mong tao, bantok yana, nung nano'y tang mayap, laban king marok. Nung ika mismo, mo man balo nung nano'y mayap ang po'y marok. Nung ika mismo, mo balo rin nga pulong utos, din kautusan ng Ginoo. Mo balo rin nga mano na ning apong Ginoo. Makanano mong abayan, makanano mong tayran, ing anak mo, ing kapara mong tao, king matulid, apami BBM. Nung ika mismo, mo aintindihan, ing kasalpantayanan mo. Anyapin potang itamong Katoliko, potang datanganda katamo, dengaliwang sekta, tango tanang tango, no? Ngarareng aliwang sekta, sasamba kayong imahen, sasambantala ring imahen. Ing pakiramdaman da, aliwang sekta. Aliwang sekta sigurado aliwaya sabihan. O taliwain ko, nandang kalupad ng Katoliko. Masakit po tayong katupad ng Katoliko, riyan naman naintindihan nung nano'y pakibat kanita. Muna, itanong man sa sambandeng imahen, ala namang doktrina, king kaya katamong paniwala na doktrina, nasasabihan ng doktrina, sambantala, deng imahen, ala namang makanyan keng doktrina tamo. At etano man sa samban, deng imahen. Kikilalanan tala, detang miki imahen. Uling magsilbilang pawaga kay katamo, king mayapdang depatan, dining santong areni, anya, dininantalang larawan, ban etala akalingwan. Maralasing kagawan da rin, imamo, may larawan ng mamo, patang kayo uman may pa yung larawan ng imamo. Uli ning kagalangan mo kaya at lugod mo kaya, uman me, ngay kakaulan me pa, yung litrato ng imamo. Kalupa na naman ita. So, etalabalong pakibatan, kasi etala hindi dyan. Deng alawang arap, kayo nga ng Katoliko, balik-balik ko pa nga di, bala mo lila. Potang mga dila, pilang din beses sasabihan ng, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord. Pilang din beses piulit-ulit itang salita nga ita, potang mga dila naman. Pulit-ulit. It is not a question of piulit-ulit
It is a question of expressing your faith. Expressing. How many times sasabihan mo kayong asawa mo yung kalukuran mo? Ating limitasyon. You keep on telling her, keep on telling him, I love you. I love you. Many times. No? Anyapin, potang pisasabihan din rin ng bagay-bagay ng arte. Munang dili, when it comes to prayer, alata mong karapatan, questionan tayo, ing meto nga tao king kayang pamanalangin. Kasi, ing pamanalangin, yapin ng expression ng kayakatang kasalpantayanan. That is our faith. So, it is our personal expression ng kayakatang kasalpantayanan ing panalangin. If it is a personal expression, nino nga ting karapatan mag-question kanini? Bakit? Aintindihan mo yung kasalpantayanan ko? Aintindihan mo yung puso ko? Anya pa che, pegsistimo ing panalangin ning balang metong, you are playing like God. Like a God. You are playing like a God, kining tao ngayon. O tatulan may kitang estilo ning kayang pamanalangin, nanong karapatan mo? Nanong karapatan mong pagsistime? Kitang kayang panalangin. That is his way or her way of expressing his or her faith. Nang karapatan mong questionan me. That is his or her personal expression of faith. Anya, potang etamo aintindihan, uling etamo aintindihan ng kaya katang kasalpantayanan, o ita, nanumong dimdam tamo, tutukyan tamo, kasing sarili tamo, tayo balo. Ing masakit, tayo balo, ala tamong initiative para pakibaluan tala, din kaya katamong doktrina, o din mismo nga mano na ning hapong Ginoo. Imagine, may nga tuwatang butakal, tayo man ba, etala man balo, nga pulong utos. It is an insult. Insultuan niya yung hapong Ginoo. Potang sabihin yung kaluguran me. Di nga mano na, mo no man balo. Di nga mano na, mo no man didinan pansin. We are insulting the Lord. Itang kaya katang inisyatiba, itang kaya katamong role, yang akakalingwan tamo. Itang dake na, ning bieta mo bilang metong at alasal pantaya, yang itang mo didinan pansin, anyapin alatang balo, king kaya katang kasalpantayanan. We have to take the initiative to understand our faith. It is our duty and responsibility. Makananumeng gabayan, yung kapara mong tao, nungi ka mismo, mo yaintindihan yung kasalpantayanan mo. Nanong ituro mo kareng anak mo, nungi ka mismo, mo yaintindihan yung kasalpantayanan mo. Yet it is our duty, bilang pengari, tungkulan at responsibilidad ng meto nga pengari, yung gabayane, yung anak na, yung pamilya na, para maging mayap lang Kristiyano, para akilala de, yung hapong Ginoo. Ngayon indong mismong pengari, alalang panahon king kasalpantayanan, alalang balo king kasalpantayanan. Nano nga pala daring anak da. At tandaan nyo, tungkulan nyo at responsibilidad, pakibatan nyo king hapong Ginoo. Arapan ng hapong Ginoo, nung nanong depatan nyo karing anak nyo, pakibatan niyo king hapong Ginoo. Datanging panahon. Uling ding anak ka rin, ayaw bandi. Pigkatiwala nala ning Ginoo kay kayong pengari. Pigkatiwala nala kay kayo. Caretaker kayo mo, karela. Yung Ginoo yung tunay makibandi, aliwahi kayo. Bista man sasabihin yung menibatan lao kay kayo. Eyo bandi, nga responsibilidad yula, king sablang bagay, lalong-lalo na, king kasalpantayanan, pakibatan yula, king hapong Ginoo. At kayo mo naman, patsering anak kayo, elami turuking mayap, ikaw mo munang diling magdusa, ikaw pengari. Ikaw mo munang diling magdusa, ikaw pengari. Uling, patsing meto nga tao, akilala yung Ginoo, ingakilala na yung dewakan.
Hulingin Gino, yung panibatan at kaganapan ng sablang bagay mayap. Ing Diyos yung panibatan at kaganapan ng sablang bagay mayap. Anya pa siyang tao, meron ko yung alang Diyos sa katawan, ing sablang marok, yung magari keng puso na. At nung ikang pengari na nita, ikang munang diling magdusa, kitang dewa ka na ning anak mo. Sigurado ito. Pwera mo, nung ikang mismong pengari, ala na ka namang kapanamdaman na mayap. Wala na ka namang kapanamdaman na mayap. Kanya, ala na ka namang pakialam. So, oining meto nga mawulagang dapat tamong dinan pansin bilang meto nga talasal pantaya. Tungkulan tamot responsibilidad. Pakibaluan tayo ing kasalpantayanan tamo. Pakibaluan tayo at kilalanan biya masamas ing Gino. Ban eta maging bulag king kaya katamong misyon. Ban tayran tala rin kapara tamong tao papunta kaya. Ban atin tamong matulid sabihan tamo king kaparatang tao ing kamalyana. Uling balo tamo nung nanula talaga ring kautusana. Tamo pa yung tulutan ing trosong dagulya king matatamo paulining kayalantang balo. Banala tamong matulid sabihanan tayo ing kaparatang tao. We have no right to tell others what is wrong in them, the mistakes that they do. Alatang karapatan. Nung ita mo mismo, eta naman balo, nung naning mayap, nung naning marok. Alata mo nga usandang moral ascendancy. Alatang moral ascendancy para sabihanan tayong metong tao at turuanan tayo king mayap. Ngining ita mo mismo, eta mo man balo, nung naning mayap, nung naning marok. Uling, eta laman balo, ding kawutusana at amano ning Gino. Ban sumala tamata, ban nila ko ing troso, king matatamo, at maging mayap tamong talatayid, karing kaparatang tao, at atintang matulid sabihanan tayo, ing kaparatang tao, king malinang daraptan, ila ko ing troso, sumala tamata, kapamilatana, ning masusing pamagaral, king kekatang kasalpantayanan. Pag-aralan tala, pakibaluan tala, nung nano talaga, king kasalpantayanan tamo, nung nino talaga, ing Gino, king puso, ning biyatamo. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginong Diyos. Talakad tamo po. Alangang kayong tula ng Diyos, kayong pamaglalang, bilyon-bilyon na tao, ating balang metong makayaliwaya. Isipan nyo na mo nung nuanti, maging alang sigla, nung pare-pareho tamong antiwaring makina. At taking Diyos, ing sa panakatamong atuklasan tamo, ing kapagmulalan ng pamiyayaliwa, nga tamong manalangin, Gino, ipakit mo kay kami. Gino, ipakit mo kay kami nung makananumi ang igalang ing balang ing metong at metong. Gino, ipakit mo kay kami nung makananumi ang igalang ing metong at metong. Para kayo magbalasakit, misunan ng metong abalong batas Ecclesiastes as nagana sa ni Espiritu Santo, balang maging makabuklat ang kalisipan, king pangailangan diniyanan ng mga dami ng malayan. Ipanalangin taking Diyos. Ginoy, pakit mo kay kami nung makananaw miyang igalang ing metong at metong. Para kayong obispo at di karelang superior, para kirosa ng lalawan, digito duwan magobra, lalalaw, ating malapit ng katambayan, ating sariling konsyensyang tutukian,
Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ke kami nung makanano miyang igalang ing metong at metong. Para karetang atin pang may ng konsyensya, uling iti at siyo, migit king kaisipan tamo, kaniting ke katang modernong Kristyanismo, manakitlasan ng metong amalugod a San Pablo, apasala at mantabe karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ke kami nung makanano miyang igalang ing metong at metong. Para kay katangan, mabiyasa tasa ng lugod, e kapamilatan din kay katang sentido, kaburian at agyag ning kay katang panamdam, nune kapamilatan ning kasing dalise puso ng Jesus, amete para karing sablang tao, lipat ning alayang inawad, na numang kondisyon para kingkeyang lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo ke kami nung makanano miyang igalang ing metong at metong. Ay pamigat balwa, igalang miyasana ing metong at metong, at tanggapan ing karelang pangatawo, antimonong makanano mong lelangan. Manano na sana ng tunay ming lugod, Kristiyano, at matampang pamangalang, abalik na ing makataong dignidad, karing sablang burian mong akayarap mi, at abalik pa si bayo, king alangang gamong lugod. Iriadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ipuri ka ng Diyos, meron si Kluban nulang kikang kaya pandiga aming tinapi ang pangmikeka, tinapi ang bunga ng gabanat, pipagadaning tao para kaya kami maging tinapi ng biye. Ipuri ang Diyos kapilanman. Pipuri ka ng Diyos, meron si Kluban nulang kikang kaya pandiga aming halakay ang pangmikeka, lakay ba't kiringubas at pipagadaning tao para kaya kami maging inuman ng biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ban kanakwat kayo kayong daon, maging katanggap-tanggap ya arapaning Diyos, simpang mayupayang totoo. Tanggapan saning ginuwi iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamong ikasaplala at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos sa Ginome, iti sanang tinapi at alak, amin niya mo kay kami, para king pamangan mi, kitiking yato. Yasana ing maging sakramento, ning biyeming alanganga. Iriadon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginamanatili kay kayo. At keka antimurin, Itas sila ring puso yung. makatasno king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati. Numan ka rin o ipa Diyos king alangang kat lubos mayupaya. Kilugod kay kayang lelanganing tao. At inyang mga intulid diyang may parusan. Kay kang pakalulo kay kayang kinabos kapamilatan ng Kristo. Kapamilatana, ring anghel at ing sablang koro ning banwa, bit mong kapagmulanan lang sasamba arapan mo. Ing siwalami magasan metong sana king karela, kabang kakantaring bit mong tula indalit ning kekang ligaya, at ngamingang sasabi, Banal, banal, banalyo ing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyo ing banwating yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yo ing daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig pa kan sibulis sa blang kabanalan, ulinita ipanigapumi. Itugtog may ng Espiritu mantimayang titi pangambon karete ngayon, may ban pa banalanalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya ning Ginoong Yesu Kristo. At atandanan may pakanitang benging may panganyayaya, bayan ako sa loob dinawa ng biyanak yung pamaylas at kamatayan kinwa ng tinape, pasalamatan na ka, pirason
At binyene ka rin kayang disipuluwat nga na, kunan niya iti kayong anat kananye. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyene ka rin kayang disipuluwat nga na, una niya iti kayong anat, minom kayo kaniti. Uling iting kalis ni kanakong daya, indaya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para kalit sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti king kapikaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I-Kristo meteo, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangin ang gaganakan mi, ang pamamakalulang igpain, kamatan at pangasabli ng mebye. Darawan mi yake kay ting tinapin ng biye at ting kalis ng kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian makaming matampang talakad, arapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang misulusulak yung katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong na yung banalay Espiritu. Ganakan may oig pa yung banala kapulungan mo ang makalaganap, kay mabilo kayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kambiyan ng Francisco, kay kaming Papa, Florentino, kay kaming Aros Obispo, din sa blang Obispo, Paria, Diacono, at din sa blang susuya, kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatid ming minuna ng pepainawag, yung pikong kapanayon, yung pangasubling mebye. Idala mo na sa blang may ang unabi, kayong pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan magengan karapat na pa magamit kayong bilang angga. Ban kambiyaning naman na Virgen Maria, Indo ng Diyos. Kambiyan ng San Jose, ang esposo na. Kambiyanin mo na Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan. At kambiyaning sablang banal, may biyebe, kalugod-lugod kay kaking kay kabaning panawon. Apor yan data palikayan da kasana. King kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. Amen. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Joseph, ang may payang tuto, kagamling banalay Espiritu. Kaya kasablang dangalan at ligaya, manggaman kay ngalanganga. Amen. Ngini, manalangin tayo ng kapanaligan at lugod king igpa, karing amanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Yung pamiti ka banwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, may pamintuan ng loob mo, kay tisulipan ti banwa. Yung kakanan mi, king aldoldo, ibiya mo kay kami, king aldong eni, panipatawad mo kay kami ding salami kay ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kay kami, ang kay paisawal king tukso, nanay kabos pa kami king marok. Amen. Kabos mo kami aganikin sa blang marok, malukod mo pakalubing kapayapan king panawon mi. Baling ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming paratiking pamanalipaning kasalanan, at may kabis kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. At yun sa ipaming ginaming Yesu Kristo, sinabi na ka rin kayang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emusta na babaligdan na kaya kaming kasalanan. Muna yung pansinan mo yung kasalpantayanan, yung banala kapulungan mo. At pamayapan at pisan metongan may agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin kinaman tabi sa kapilan man kaya kayo. At kay ka antimorin. Yung pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan.
Ni Kristo yung kordero ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yaton, malaring mayawos, king apunaning kordero. Gunay karapat dapat pabalaos keko, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsuka kini, at pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Kailan ko, kakaulan ko, basta man tutong may nako. Dapat uli mo, sisikan ko. Dapat uli mo, sisikan ko. Kapag subukan binye mo, tinggap kong manyaman tindog ko. Uling ka na kung kababan, yain ke ka namang tegulan. Alam ke kawagin mo, yung kailan ko, kakaulan ko. Basta man tutong may nako, sisikan ko. Dapat uli mo, sisikan ko. Manalangin tamo. Pay paming malugod, darakayanan mo kami, king metong atinape at king metong akalis, at pagasan metong mo kami kang Kristo.
Sapan mo kaya sanang mayatad, king kaligtasan mo tula, king kabilugan mayato. Idayadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni, ing oratio imperata, laban king COVID-19. O Diyos sa ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na, karing dakal a tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring tawong mi tutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening beluan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mikeko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ning ginuming Hesukristong anak mo, ang mabibiye, ampon mag-ari kambe mo, king kametungan ning banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mikeko, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyonan na kayo ni may payang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Pumaya kayo kayong kapayapan, maging tapatasan ng tagapag-aral, karing amano ng Ginoo, ban maging karapat dapat tang talatayid, karing kaparatang tao. Salamat, King Diyos. At ating ibunyag, pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumupos. Langit at lupa, siya'y pagpurihan, araw at talan, siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Halina't sumayaw, buong bayan, magsosabay sigahan sa libutan. Ang ngalan niyang angking siningning ng bibig, liwanag ng Diyos, umahatid. Langit at lupa, siya'y